Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar ziyán añárar izzotdar daktor giya mastor Shebazuddin báiye ziyán ibáttu question goijjé, ARU baboti eddúr hotá no hoiyúm. Beci dóilla gorí óre de asé de sual gorí saiyé de, ARU ye honó koumoré basaibálla, koumor honó hál haliyotolla honó kessú goríbar ARU ttú issá asé né? Te íbaye yían zettór mazé fusár loiyé, te íte hoóde issá asé, hoóde ARU ye gorér ó, hoóde goijjé yó. Yá baade ARU ye hoóde ze data gán hoóde leká asé, lekár baáre zaiyóre kessú goríbar nái, hoóde ARU ye hoóde. Ar saitó buli zibá uggúa hoóde koum dorbodor óiye, híyanor kessú de asé de ham goríyóre duniyairé zanai faittó. Toi Mog Bormaye de asé de dooraitó, añára zodi se strongly hoóde koumoré kessú dahái faittám, duniyair international community r hañsé foóñsi faittám. Baade hoóde Moge adde Bormaye yó añáráre hoóde mani loitó, dooraitó, añárar loi boiçók bóibolla saitó. Hoóde Riyasoddine adde Okoroddine, yíanor de tará foribari de asé de, ekkede de asé de, ARU banai félaiye. Héng hoiyóre íba zuab diyé, yá baade íbaye hoóde ya, ARU re hoóde, honó ARU ttú honó endilla honó acá tacá asé né? Koumor de asé de hál haliyotor uore kessú. Mog Bormaye no maner de híyanor uldha kessú goríbar icára micára goríyóre ze lorair hotá hoiyé deri. Baade ítara datar baáre ARU ttú yían goríbar de asé de ejazot nái. Kiyá ítara de asé de asólor mazé ARU bonil de, bonibar age de asé de, ítara Bormar hókumotottú thiañ háil. Mor añára hoóde, ebbere mor añára Arkanor mazé, Arkanolla añárar datar mazé leká zendilla asé, híyar baáre añáráttu kessú goríbar mor ejazot nái. Toi añára zeto manúic jahel manúic, jahel manúicottú ítattú kessú cíkka lon accíl montor. Oinno elómdar zeén óibo goi, mui hás gorí daktor Takeror de asé de, ebbe hom mazé 20 bosór forai farim. 20 bosór daktor Takerore forai farim. Daktor Takere koumore ziyán jaheliyot, jahel dhaikké eriya. E jaheliyot koumolla de asé de honnúa tíaibo, honnúa aibó. Hon elómdar zaiyóre hoóde muúntu tíaibo. Hoóde ziín baijjé híin bazibo, ítara zikká goríbar íkka goríbo deri. Hoóde koume hoóde gali guli goré. Baade jahelana koum haré hoiyúm. Óde more thiañ hábalaiyum hoiyé giya. Daktor Takerottú monot nái falla giya. 2016, no, 2016 no, 2015. 2015 mazé añár ma mori giyói de mare. Daktor Takeror de asé de ofisor mazé, jariyator ofisot, íba jariyatot accíl. Loi gilum de ekkere habos di no fare de, héndilla uggúa daktor Takera. íte koumoré jahel dhakedde, aññí toó doiya goríyoré izzotor sáte hotá hoóir. Te añárar mastor Cóhabuddin báiye kúb suala saali gorí saiyé, honó ekkán de honó zubanottú, dilottú honó hotá niyalai faribó né. Kiyólla taráre de asé de Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "خَتَمَ اللَّهُ فِي قُلُوبِهِمْ، خَتَمَ اللَّهُ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا." "خَتَمَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمْعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ. Hoódde, ei tará eçé aburut fori giyé goi. Sura Bakarar ayator mazé Allaye hoói diyé. Itarár dilor mazé aburut fori giyé goi, hótom fori giyé goi. Te hítara de asé koumoré jahel dhaker. Kessú no zane, ki fonná foijjé aññí no zaní. Kessú no zane beddinor babote. Zibáye koumor gail fúni no faribó, koumor kucal sói no faribó, zibáye koumor de asé de sukór faní fúzi no faribó, zibáye gorib maincór sukór faní fúzi no faribó, zibáye gorib gondar de asé de kucaloré sói no faribó, íba ki koumor neta? Íba hondilla neta? Íba honódin neta boni no fare. Íbare Allaye no banaibó. Ar de asé de miskin fukara ókkolor sukór faní fúzon, miskin fukara ókkolor de asé de hédmot goron, hádem bonon. Yián cúñço ham no, yián dhaktor taker tara dilla maincór ham no. Iín bicí laik maincór ham. Ze fate de asé de gorib gondar miskin ókkolor sukór faní fúzi no fare, Allaye zare tare yián zimma no de. Yián mastor Cóhabuddin bái tarár dóil manúic ówa foribó. Bor manúic ówa foribó. Uzon ola manúic ówa foribó. Sobor ola manúic ówa foribó. Hedayot ola manúic ówa foribó. Zeéne maincór de asé mozulumor sukór faní fúzibálla Allaye rasta gorí no de. Mozulumor sukór faní fúzi faron mani ki? Jonnotor de asé de mustahek boni zongói. Jonnot yián ende zeén fa héen loi faribá niki? Híbaye Allar Rosulor hotá bicí hoór. Dhaktor Takere, ze dhaktor Takere de asé de añár maare, añár mora maalla habos di no fare. Jaliyar mottobot boiyóre, jaliyar uggúa zimmadar boniyóre, ze dhaktor Takere añár mora maalla de asé de habos di no fare, ekkán hoborot dibálla. Beggín hozot accíl de, añár document fottor beggín loi giyé, añí passport matkut beggún loi giyé. Fa, no loi giyé de kessú nái. Híya baade hoóde iín añár ham noó. Hé dhaktor Takere de asé de aijja Ruáingga koumoré jahel dhaker de. Ruáingga koumor dóil endilla de asé de bala hamor uzu dawot de de manúic. Ruáingga koumor dóil sobor goróinna manúic. Ruáingga koumor dóil zulúm bordac goré de manúic. Fura duniyair mazé honímikká no fabi. Tuáñrar dóilla hoggúa maincólla bóli, áte gona hozzon maincólla bóli Ruáinggar mustakbel háraf óiye dé. 70 lak manúic táile héçe tuáñra 20,000 maincólla bóli, aró 20,000 hom 70 lak maincór de asé de mustakbel háraf óiye dé. Ar duniyair mazé rekod goijjé Ruáingga hoóde íbaye. Honíkor sára sára fura duniyair mazé itihas goijjé dé Ruáinggaye. Tui Ruáinggare ki buli tar, Ruáinggare jahel hare dhakot de, Ruáingga hare jahel dhakot de. Ruáingga fura duniyar mazé rekod goijjé de, itihas goijjé de. Ruáinggar pablike honikiyór saájjo sára Allaye hoiyé de ekkán Allar fórosore adai gorí, adai goríbolla tíyai dibo, óiye de Ruáingga hare tui jahel dhakot. Jahel hare dhakot de, jahel hare hoó de hoór né? E Ruáinggar bútore ziín 10-20 házar manúic tuáñralla buli de asé, aijja lokkó lokkó manúic rasta rasta mori zargói, tuáñrattú de asé de honó zehene dile de asé de obúhum nogoré. Dukkó noóiye. Héçe uáre aró koumoré de jahel dhakíbar de, ei híin ólo hoó de jahel. Tor moloi ókkolóttu fusár gorí zagói, tuáñra de asé de kessú moloi ókkolór hotá dóriyoré, tuáñrar moloi ókkol aijjó de asé de fotowa diyar táigiyoi de ulda. Jihátor ulda de asé de fotowa diyar táigiyoi de, moloi híinoré fusár goillé faibi. Ítara hók hotá hoó de eri. Jahel hare hoó de, baade. Hían tui buzí faribí. Fura duniyair mazé nobi ókkole goijjíl de Allar uore biccác rakíyole héndilla ham gorí faijjé de. Yián to 100 bosóror bútore Ruáingga gorí deháiye de. Ek de asé de Afganistánor Molla Umore gorí deháil, arek de asé de Ruáinggar de asé de Abu Ammar Jununiye gorí deháiye. Abu Ammar Jununiye gorí faijjé de keéngorí? E Ruáinggar pablik ókkole saájjo goijjé de, etolla faijjé de. Tuáñra edún jahel ókkole de asé de, edún jahel ókkole hótom goijjó, hótom goríbolla buli saiyó de tuáñra faijjó né? Saiyó, tuáñra ze koumoré jahel dhakó, hé koum híba Arkanoré azad gorí deháibo de, tuáñra dekíba. Tuáñra jahel ókkole dekíba. Ziíne tuáñra añáráre jahel dhakó, Ruáingga koum jahel buli hoór, jahel ókkole ki gorí de hían tuáñra dekíba sámottú, incáallah. Ya Rabbana Karim. Rabbana ikhwanana wal mujahidina fi kulli arkan. Ya Rabbul Alamin. Wa nasrullah wa nasrul karim. Ya Rabbul Alamin. E jahel ókkolore ekka tui goríyore dehá Allah. Ziínoré jahel dhaker, hítara ki ham gorí fare de yián Allah ekka no moribar agottú dehá tui. Mui no moribar agottú ekka Allah tui dehá. Allar kuwot hondilla de yián. Ruáinggar bútore hondilla bála manúic asé de yián. Ekka foman óibolla. Fura duniyair mazé itihas goijjé de Ruáinggaye. Endilla de asé de honikiyór saájjo sára honó maincé átiyar dóri no fare duniya yiánor mazé aijjó. Molla Umar baade. Afganistánor Molla Umar baade honó maincé de asé de ki gorí no fare, átiyar dóri no fare. Molla Umaror foroborti de asé Pakistáne saájjo goijjíl. Añára aijja 8-9 bosór mula, serof Allar nosurot loiyaré añára Arkanor mazé thiki roiyí de. E Ruáingga Allah ola naki tor dóil jahel saá tui? E Ruáingga loiyaré Allah razi asé né naki razi nái tui saá. Tuáñra jahel ókkolore no buzíba, tuáñra Kuranoré no zano to. Kuranor ayat uggúa duwá cíkko de híin ulda buzí boi táko, biccác no goró. Kuranor ayat kessú buzíleyó tuáñra híinor uore biccác no rakó. Bos fori faro de. Añár hotá hín Allar waste báiyain ekkíni gorí